naguturitse wanuri haguruka byagenze haguruka ukuntu akarindagira haguruka ihangane haguruka Tagamazi ko gazindutse jya Tagamazi kuva jya haguruka Karen ahantu ukuntu ari kunyerera wabanye ko mukagoma ubwo rero dukoresha urujyoshye natwe twaje tubona ducere ku mufuka wacu cyangwa twari tubamwe n'igitoki ariko siko batubyagiza rero kankubwire twagera twicara ku kagezi urumva hano haragura noneho twari tubona ubutawe haguruka ubwo ko tubona byabisizi aba boss haguruka hano haranyerera haguruka akutera go haguruka atera gomwa haguruka sora yawe haguruka ubwo ikinyuze hariya twite tugishikira tugicokaza aba bose oye nicaje cyose twaje tugifata tugita tugicomokoranya ababyeyi tugaci ko kadwaza nibuce ingo uruvuga byukuri wewe sigagara tembagare kuzamuka ariko bundi ubundi niba agiye kujya ibyo byanje uni nsanga ka kabirindi muye sinsubireyo ngani yo ndi kuja aya ubwo rero kimwe ubonye mu kugikura mu mutima nakurangira n'umukiriye ingo si bujya umutima barawuguraka ano kibihumbi 500 kamubwira nyamaze naje kubijya nasanga kaka bimaze basubira inyuma kanje kureba atabi ubwo rero uri kuvangeje ejo wapi haguruka tugende nina dore ko siko amaza kam rabe tabe mugwa tugende ngo tubategereze byavamo ntabwo byazabamo ngo kaka nazamukuramo n'ababyeyi nkayishira ku mushiti nje nsiga ibyo kwisani nsanza bimaze umuntu yakwigira inamara mbaze nde sinsura umusuzi ngo guransubiza nigira inama kambaza umutima gusa waje kwiba amateke cyangwa subunje kwiba igitoki bihaza se ko nyababyeyi bayicu cyane ingokoro igitoki nako ntakifasha ndi umwe subunje kwiba kwa Simoni kwa Kayijamahesi kwa Karorisi ko binchanze kandi mwizi minsi nyene nka 500 ngo kuja kugura indaya nka cha muto nishaje wono kuntu camoye yewe ubundi kuganira nandi nibi byatsi kamazi wanyoni yajyango ndi igisazira nacu ngiye kwigira inama ngiye kwivugira inama biratuma kunja kwiba amateke niko bimeze gahunda niyo ubu habuze n'umuntu mwangira inama mwabana mu rwinyi nari ngize n'umujura subunje kwiba mbireke habuze n'ungira inama abantu bo mu gisagara hano ko nta muntu uhari mana ko ibi bintu bizashoboka ryari bizavamo ryari umuntu yicwe n'inzara abantu bitwa ngo bahinze ibitoki wapi ntibizashoboka akumiro nitaba rya mu gitondo
Hey. Senjo puya njenyin. Chaka gani? Wait. Hey. Luis. Nani? Sio wanaji. Kwisayidira. Sikwa wifashe nk'ikijumba cha shiri. Shawugabanya itiku n'indagara mu isoko. Ako kajuju nibyo yukwetu. Urasu. Ako mwibarize. Bazandi. Yujuruguru. Nabona ndi ibibazo wakaga. Yujuruguru dukangana. Muze nka Agushinguza mo n'ababyeyi nkashira ku mushito hari. Dore urasamye urukuza urukuntamika amazi se ni ibirayi kuno rimbonye uruko asaba nk'ikiyongoyongo ninabura kugutamika amazi ndakuramiye warugiye warupfuye neza rero ewe kakihagarara iyo mitsi kiri gukweduka none ni inzara ndetse wakubye kafite ingenda hazi cyane kandi ibyo birahari nuko nasanze wenda kaka yabimaze ko birahari cyane ubugiriza nde wakaga Subwendo kaje kugukingi. Igo. Ewe mama wa yero twagatera ibidodoki ubu mu byangabo cyangwa se hehe baba bafite amafaranga. Urukugana he izi nzira? Izi nzira nayo. Sha. Ntabwo uzi ikintu cyabaye mu kanya. Ikintu kibaye. Nari mpfuye nari ngiye. Vugo bumde wa. Akandare uko kabisa kako tutyo. Vugo bumde. Ngako katuzora. Wajya baviduye we. Bumba. Man, jeni. Uraza wakinze magasunze bye kuzaza biri babikunagana. Nifitiye inzara. Banywa amazi. Iyo mukwa. Ruvuvu TV turabize. Uruwa mbere ni rwo rwacu. Yego turakwizera kabisa. Iyo tugarutse None ukumbona mibije. Wai. Ndabizi None. Mwana nje nifitiye inzara papa. Nagari wowe wenyine wa mugabo kanenwa rutuzi. Urayakora aho nyababye ndahita nyicomokora. Dirande. Ndayicomokora. Ziba na gaspos. Ndayicomokora. Shakwana mbibyi. Zeba se. Gurabebwe nyoko se nyoko nigiki. Uzimamu kunu yagusuri. Have sha. Urayakoraho. Uri kuvuga ngo nyababye urayicomokora. Naje ndayicomokora. Kandi abantu barihiga. Kanicare ndebe kuragamo. Uraganyweye wangegeraho. Uraganyweye. Ariko mana ko. Shiri mumu. Mundi urukumva bimeze ute? Dira ndo kuvugana nande waka. Nje kureba kamugi. Nje kureba kamugi. Kamugi. Ahubwo twabonye abasambo. Haguruka. Twabonye abasambo. Bari hehe? Dore abasambo ngabo. Bari hehe? Urenje kwereka abasambo. Sanye igikini hanaguje ko ni kumva ikintu kiri kuyagara. Ni igisura we. Yakoyaga abantu bakambirwa igisura gikumara tura mu kibuno. Inzara yari yamugara. Nywa amazi. Afande. Yana ko igisura ikibi. Hangane. None rero. Sibiriya wari uri kumbwira. Rabigabo byicaye hariya. Igisura kikumba. Humura bake. Huhiramo. Huhamo.
Umururakira, umururakira. Umururakira. rero tugiye kugenda dushya Umururakira, umururakira. kwara nje gisura kiri kunjye kwara ruga rumeze nk'urubyibushe rumeze nk'intumbi Urugo. wajya n'isanduku yo guhambamo inka igura shikira Ndaruzirika. Kamanze nkunje. ikibuno kanze mwatata gwenda gusanda Hanaguze icyo gikote. Nzira naguze icyo gikote. tugiye kugenda igifata kimwe Ndakifata. icyo kunani ukirume urafata kira kibyirushe Mfite n'inkoni. Ndagihura. nanjye nafata kara kadazi kara kunana kajana no mukaba nkakajundika sibyo Umurumishe n'amenyo. afande yenda ugicekire nanjye kara kameze ngiro na kayifata mtemba shira mukaba nkajundike nanjye nakajya gagega naguturitse wanuriwe wabwangatiwe wamubewe yakinywemo n'ababyeyi ayigice mukoyi ahubwo si dupanga ukuntu tubasha kwiba agatuza urumva weho nzaza ndagushira kutuguru kumva tugiye kumva tunjanye he ndakura wakandare ndakura